Ih, Kakak sayang banget, masa slime-nya ditumpahin ke lantai kayak gitu? Ah, kamu nggak tahu aja nih Kakak tuh mau bikin keset bentuk labu spesial Halloween. Emang bisa ya bikin keset dari slime? Aku baru tahu. Iya, makanya liatin nih. Oh, gitu caranya. Tapi kok besar banget kesetnya? Iya, kan biar muat untuk orang banyak. Oh, gitu ya. Nih dikasih sprinkle biar nanti kalau diinjek enak rasanya geli-geli gitu. Ya udah deh kalau gitu aku like.